kelgen usı apalarıńa da úshewine úsh sálem beriń, kelinshek. Raxmet, apaları sálemin bárin qabıllap atır, toylarıńızǵa qaytsın. Bular da sizge abısın, abısın menen tabısıń, bir-birińdi kórgende svarkadey ǵana jabısıń. Baysha menen Juma, Klara menen Máryash, Perida, Gúmisay menen Aysara, Arzayım menen Amangúl atlı, minekey, abısınlarıń bar eken, usı abısınlarǵa jup tájim etiń, kelinshek. Quwanǵanda quwanǵan, muńayǵanda muńayǵan, jaqsılıq islerdi baslaǵan, hesh nárseden bularǵa da hesh waqıtta da qaytpaǵan. Minekey, sadattey qaynaǵan qońsılarına, Genjebay menen Roza, Aysulıw menen Júzimgúl, Ayparsha atlı sadattey qaynaǵanına, mine, qońsıları kelipti, usı qońsılarına jup tájim etiń, kelinshek. Raxmet. Toylarıńızǵa qaytsın. Quwanıshlar sıymay kewilge, jámáát bolıp kep turǵan, kelgen barlıq, minekey, aǵa, apalar, óz kelinim dep turǵan, Kazbek jezdemizdiń qurdasları, minekey, Maqset, Baltabay, Joldas, Záwresh penen Nikolay, Dáme, Safura, Ulbos, Gúlistan, Jańabergen menen Jumabay, Biybigúl, Qaldıbay menen Dámesh, Quwanısh atlı Kazbek jezdemizdiń, minekey, qurbı-qurdaslarına jup tájim etiń, kelinshek. Raxmet. Toylarıńızǵa qaytsın. He, Joldasbay degen sen be ediń? Ya, laqabıńdı aytpasa kelmeyseń be? Yaqshı, raxmet. Toyıńda qaytsın, toyıńda qaytsın. Salamat bolıń, aman bolıń. Al mine, quwanıshlar sıymay kewilge, kún jetip ketken saǵınıp, kóp keldi doslar aǵılıp, aǵayin-tuwǵan jánjalıń jatırqamay jabıǵıp, minekey, Ziynatdin qaynaǵańnıń qurbı-qurdasları kelipti usı waqıt toylarǵa. Orazbay, Arıwxan, jáne de Orazbay, Klara menen Qońıratbay, Ómirbek, eki barat deydi. Maqset penen Qallıxan, Sársenbay menen Sırǵashlar, minekey, Ziynatdin qaynaǵańnıń, minekey, qurdasları eken, usı qaynaǵa abısınlarıńa jup sálem beriń, kelinshek. Boldı ma? Áne, qurbı-qurdaslar, onda aǵayin-tuwısqanlarınıń hámmesine ayttıq. Salamat bolıńlar. Yaqshı, raxmet. Qurdasları mine sálemin qabıl aldı. Raxmet, toyıńızda qaytsın. Qız balaǵa qarama alası menen kózińniń, aqılımdı almadı dep awırın aytpa sózińniń. Keynińe ertip qıdırsań, ráwshanı ǵoy júzińniń, aldap-saldap jumsasań, qol-qanatıń ǵoy júzińniń. Belińdi búgip iygizip, bastı jerge qaray taman iygizip, altın biykeshlerińniń jeńgesi ekenligińdi bilgizip, Elmira, Rita, Nargiza menen Nasiba, Sapura menen, minekey, Jámiyla atlı altın sup-sulıw biykeshlerińe jup tájim et, kelinshek, altın bastı iyip. Raxmet, úlken qız balam. Ow, aynanayın, erkek balalar amanlasıp júr me? Aytamız ǵoy, qáyinlerin. Basshılar-aw, abadaylar-aw. Qáyinlerden jarıpsań, ayap qoymas tarısań, olarǵa húrmet kórsetseń, ozasań bárhama jarıstan. Minekey, sup-sulıw qáyinleriń bar eken, Álawaddin menen Imamaddin, Karamaddin menen Jeńisjan hám Nájimaddin menen Nurxanaddin degen, minekey, qáyinleriń bar eken. Usı qáyinlerińe de jup tájim et, kelinshek. Orın alǵan qatardan, jaqsılıq isi hár jaqqa dástan bolıp taraǵan, búgingi qızıqlardı kóre almay, erte kete qoyǵan usı aradan. Usı awılda jası úlken atalar bar eken, marhum Hamdulla, Ernash, Esenbay, Qońıratbay atlı marhum qońsı atalarıńnıń ruwxları shad bolsın. Altın basıńızdı iyip, iybe menen jup sálem beriń, kelinshek. Marhum ruwxları shad bolsın, topıraǵı torqa bolsın. Usı awıl biyleri, Búgin jaqsı kúyleri, kelgen barlıq qonaqqa tayar eken úyleri. Erejep aǵamız usı awıl biyi eken, Arzımbet onıń zamı eken. Medet penen Joldasbay hám Sheripler usı toylardı basqarıp atırǵan jas úlkenlerge jup sálem beriń, kelinshek. Raxmet, Medetjan. Toyıń bolsın. Toy-mereke jıyınnıń xızmetine taq turǵan, qazan-oshaq tabaqlardı qarastırıp, bular hár bir waqıtta taptırǵan, abırayına awıldıń xızmetine aylanıp, tobıǵınan aylanǵan. Hámme usı toylardı basqarǵan waqıtta bular tobıǵınan aylanıp, usı merekege taq turǵan Baxıtlı, Abdulla, Jaqsıbay menen Saparbay hám Amangeldi de qaynaǵalarıńa hám atalarıńa jup sálem beriń, kelinshek. Qońsı sheshe abısın, ottıń basın biylegen, shaqqan-shaqqan sóylegen, kelinshek seniń toyıńda dizerlep bular qamır iylegen. Zayda apamız basshılıq etip qamırdı hám qazanlardı astırsa, Aygúl menen Aziza barıp túsirgen. Qallıxan kesse qamırdı, Miyrigúl menen Shiyrin bawırsaq pisirgen. Máriyam menen Gúljan bulardan qalǵan joq, Roza menen Dámesh qamır tasıǵan. Roza menen Látipa shıqpaǵan qazannıń basınan. Sóytip bári jámlesken, Dámexan menen Tazagúl bir-biri menen pámlesken. Perdegúl qádeni oylaǵan, Gúlzábiyra menen Baxıtgúl shelpek qáde jıynaǵan. Jáne de bir-eki áyel bar, maqsetine erisken, túsken shelpek qádeni 13 somnan bólisken. Íbır-jıbır awıl sheshe abıslarına jup tájim et, kelinshek. Qalıp qoyǵan adam joq pa, áne? Toylarıńızda qalsın. Mine, awıl sheshe abısları sálemińdi qabıllap atıptı. Raxmet, toylarıńızda qalsın. Hámmeniń arasında jaqsı niyet toyında xızmette bolayıq. Al endi onda jigitjanımızdıń mına qurdaslarına mine ótemiz. Qıynalǵan waqıtta qıynalǵan, quwanǵan waqıtta quwanǵan, qattıraq kelse qısınǵan, búgingi baxıt toyıńa arnap gúllerdi usınǵan Ǵaybulla atlı qurdasıńa jup sálem beriń, kelinshek. Alıs-alıslarǵa qatnaydı, ákelgen qıt zatların shirip sasıp ketse de, payda kórmey bul qurdasıń hesh waqıtta da satpaydı. Jáne de bir Ǵaybulla degen biznesmen qurdasıń bar eken, usı biznesmen qurdasıńa da jup sálem beriń, kelinshek. Áne, qurdaslarım, qayaqta bular? Meni jamanlaydı dep bir shette tıǵılıp tur terektiń arasında. Qızday bolıp naz etken, nasıbay atıp ház etken, 3 litrlik báńkidey toqtap ǵana qalǵan táńkidey, Ruslan degen kishkene ǵana tompaq, 3 litrlik báńkige usaǵan qurdasıń bar eken, usı qurdasıńa da jup sálem beriń, kelinshek. Solay ma? Erteń keler onda. Radioday zańqıldaǵan, sóylesip kórseń pańqıldaǵan. Ey, raxmet. Radioday zańqıldaǵan, sóylesip kórseń pańqıldaǵan, araq deseń awzın ashqan, jumıs deseń turra qashqan, Áliy atlı minekey araqqa bir ánta jaqın qurdasıń bar eken, usıǵan jup sálem beriń, kelinshek. Áne, Áliy me? Aw, Áliydi men ózim ákeleyin be, ózleriń jibermeseńiz. Men alaman ǵoy. Qız kórse izinen qalmaǵan, júrli juwap almaǵan, unatqan barlıq qızları aǵajan dep bul boydaq qurdasıńızdı hámme waqıtta aldaǵan. Áne, boydaq qurdasıńız arańızda tek bir Paraxatjan qalǵan eken ǵoy. Usı Paraxatjanǵa da jup sálem beriń, kelinshek. Ey, Paraxat, usı gáp keyin berseń, qashan bul jiberseń. Raxmet, toyıńda qalsın. Al, Tashkent penen Nókisten kishigirim gáp urǵan, al, birewdi maqtasa Ómirbektey ǵana lap urǵan. Mine, Bahadır lapgóy degen qurdasıń bar eken, usı qurdasqa da jup sálem beriń, kelinshek. A, Bahadır qazanǵa túsip ketpesin, iytere bermeń onı, aw. Ózi de keledi ǵoy. Aw, ábelende, e. Aw, ayaǵı bar, kózi bar, mine júrip kiyatırıptı ózi dúp-dúziw. Temanı baslaydı qıyınnan, klasstı qattı ǵana shıyırǵan, sabaqqa kirer aldında árwaqlarına bul qurdasıń sıyınǵan, muǵallim Muratjan degen qurdasıńa da jup sálem beriń, kelinshek. Árwaǵı basıldı deymen, jáne bunıń muǵallim qurdas joq pa? Sabaqqa ketip. Óz-ózinen sóylenedi, kúnde bir qılıq úyrenedi. Nikolinge usap alıp orısshalap bul sóginedi. Muxan degen qurdasıńa da jup sálem beriń, kelinshek. Áne, Nikolinniń ózi bolsa berman kelsin, túrin bir kórsetsin. Muxan usı ma? O, yaqshı, raxmet. Ábeden kiyatır.